Habidere und schön, dass du wieder da seid zu Banished. Und warum zum Teufel ist das Zeug dazu? I don't understand this. Why is this closed? So. Wir haben keinen Schneider mehr. Okay, wir haben schon wieder 615 Holz. Okay. Was denn auch sonst, gell? Das nächste wieder Häuser bauen, gell? Aber ich glaub, dass der einfach irgendwo ausgezogen ist. Oder? Kann das sein? Das schaut dabei. Ja, der wird jetzt dann bald sterben, dann fehlt uns der auch wieder. Aha. Schauen wir mal. Wir haben immer noch Winter. Kann man mal den Durchgang da anfangen. 116, ja, das müsste gehen. Jetzt haben wir gerade ein paar Leute zur Verfügung. Und da würd ich einfach mal sagen, wir machen das jetzt mal. Und dann sehen wir, wie weit das kommen noch, weil ich hab's, glaub ich, jetzt gerade relativ spät gemerkt. Hätten wir schon eher gemerkt, wär's, glaub ich, besser gewesen. Wir haben wieder am 29. Winter haben wir schon wieder. Krass. No. Schauen wir mal. Sehen wir dann schon. Da müssen wir noch wieder pausieren, wenn wir's nicht fertig kriegen werden. On low. Ah ja. Holz haben wir genug. Müssen sie bloß holen. Wolle, wie schaut's mit Wolle aus? What the fuck, wo haben wir jetzt auf einmal 106 Wolle her? Das ist schon wieder sowas. Ich versteh das nicht. Da nehmen wir mal einen Schneider hinzu. Jetzt wieder einer. Schaut's aus, 19, 5. Ja, ist gut, dass wir das gemacht haben. Die zweite Schule war wichtig, dass wir die Leute so zusammenkriegen. Ja, der wieder pausieren. Wieder weg. Aus den Augen, aus den Sinn. Dann fucking 278 Ding drinnen. Scheiße. So. Ja, wir haben wieder einen, der wo übrig ist. Das ist gut. Das ist richtig gut. Da machen wir jetzt mal kurz Pause. Den wir da. Eins, zwei, drei. Ah ja, wir brauchen bloß drei. Machen wir mal ein bisschen Gas. Fehlt da eigentlich irgendwo einer? Ich überleg grad. Schaut grad nicht so aus, gell? Wie kann man mal so ein Ding bauen? Ja, warte, wir müssen noch mal kurz Pause drücken. Wie viel braucht es? 124, 62, 48, 48 Eisen. Ja, ach du Kacke. Wie viel Kohle haben wir eigentlich? Müssen wir das Ding bauen. Aber das müssen wir auch bauen. Was kostet da? 8, 16, 24, 24. Ja, das müsste schon gehen. Die haben einfach mal so machen. Hey, wir brauchen unbedingt ein Eisenlager. Wo eins Eisen holt und eins. Boah. Das ist einmal ein bisschen blöd. Ich kann mir aber, wenn mir grad mal so in den Sinn kommt, mir kann mir da so ein Stockpile hermachen für den Scheiß. Dass die nicht immer wegen jedem Kack da rumrennen müssen. So. Dann macht man da das, dass die nicht immer bis da reinrennen müssen. Da muss sich der Schmied oder so etwas von selber holen. Aus irgendeinem Grund, wenn es da unten ist, die Kohle, dann holt sie irgendwie keiner von die Häuser her. Die sind ja alle zu weit, das zum Gehen anscheinend. Die sind anscheinend alle zu faul, das zu machen. Hey, ihr sollt das fei da. Net bloß blöd schauen. Ah, die sin echt so faul schon wieder. Das is schon wieder a Problem. Wir haben einfach alles inzwischen auf Mais haben, weil das das Schnellste is, was wir haben. So, da ladt's. Die Wälder, die haben so zugewuchert inzwischen. Ach, da haben wir auch schon Brücken gebaut, gell? Stimmt ja. Das hab ich wieder ganz vergessen. 42, 68. Macht mal das aus dann, oder? Weil eigentlich waren mir die Häuser grad um einiges wichtiger. Wenn wir das kurz pauschieren. Ich möchte, dass das die Häuser baut. Denn meiner Meinung nach viel wichtiger grad. Hey, vier Leit übrig. Fünf Leit. Krass. Aber jetzt is wenigstens a bissel aufteilt, gell, ja. Ja, jetzt, da schau hie. Jetzt tun sie's. Sagt man, sie sind da, gell, und dann. Ihr habt jetzt da den Weg gemacht, oder was? Really? Ihr habt jetzt erst mal das gemacht? 24, ja, es sind 24 Kohle drin. Das geht, glaub ich, viel schneller, weil die bloß den Millimeter mitgängen da. Da schau hie, a Haus. Ich weiß zwar net, warum sie das andere als erstes baut. Aber okay. Natürlich. Irgend so a alter Heizung. Macht ihr das bitte auch noch? Und das fertig vielleicht? Oder habt ihr einfach keine Lust mehr? 10. 10 haben wir jetzt, oder? Oh, schaut euch das an. 66 Wolle, 18 Wolle, 6 Wolle. Also die 100 Wolle weiß ich, dass wir vom Einkaufen haben. Das hab ich gar nicht mitgekriegt. Ah, Rinder. Weiß ja net. Ob wir Rind brauchen, da schau mal. Da kostet eins 800 und das, was wir viel haben, das nimmt er net. Ja, das braucht man jetzt nimmer. Haben wir jetzt genug vorerst mal. Da merkt's gleich, wir haben sechs vorher gehabt. Irgendjemand ist gestorben. Ich glaub, Förster. Merkst einfach. 40, ja, da geht's gleich viel schneller, gell? Da man gar nicht glauben, jetzt haben wir noch kein Eisen mehr. It's a little problem. Nehmen wir mal ein bissel Eisen da. Da. Oder, ich glaub, wir haben da auch noch, oder? Jawohl, da haben wir auch noch. Schau dir das an. So muss das sein. Das muss so laufen. Schauen wir mal. Mach ich das? Da ist. Krankenhaus, okay. Ah. Jawohl. Dann müssen wir wieder zumachen da. Ey, das ist wirklich alles jetzt schon dort. Kann man eigentlich fertig machen, gell? Paar Leute können wir ja opfern. 2700. Früherbst, die müssten eigentlich langsam mal ernten, oder? Ach, das lassen wir jetzt einfach mal dabei, oder? Nein, das müssen wir jetzt abernten. Weil wenn wir das nicht tun, dann haben sie wieder alle irgendwie. Dann hast du nämlich keinen gescheiten Ertrag mehr, wenn du das nicht tust. Warum zeigt's mir das jetzt auf einmal an? Ach, während der Geburt, darum. Also eine Schlagzeile mehr oder weniger ist. Bei der Geburt gestorben. Ja, ja, so ist es, gell. Da müsste man daneben dann auch gleich so ein Ding machen. Das is gleich, wie ma das macht, gell. Der Lagerplatz ist zu klein. Na wirklich. So. Schau, do hammer gleich mol uff Eisen. Bim, bim, bim. Bim, bididum, bim, bididum, bididi. Han jetzt immer noch alle drin? Ich glaab scho, gell? Ah, do musst awwer ganz schön viel Küche irgendwann bauen, glaab ich. Ich glaab, do gehn jo bloß wahrscheinlich 200 Leit eini. Es zeigt sich jo net an so. Das musst du immer selber außerfinden. So, wie schaut's jetzt aus? Tun mer mol Bergarbeiter. 6. 8 mol 8, dann han 4, 4. Dann hammer do noch. Jawohl. Warum is do Brennholz draußen? Welcher Idiot kommt auf die Idee, dass ma do außer Brennholz tragt? Ich versteh das bis jetzt noch net. So unlogisch. So. Hä? Do is scho widder so en Idiot uff die Idee gekommen, dass ma das mache sollte anscheinend. Oh mei. So. Was, is scho widder jemand gestorben? Merkt ma gleich. Einen Weg braucht ma widder. Ja, mol kurz. So. Eins, zwei. Genau so, wie ma denkt, schau. Passt. Do, do, do. So, do Leit. Warum ma do Brennholz eini tut, ich versteh's halt net. Das is doch viel weiter zum Gehe, als wie ma einfach bloß bup, bup macht. Einmal rechts um mich. So. Wie schaut's jetzt aus? 44. Wenn ma das do abgetragen haben. Ich hoff, dass es jetzt auch wieder regelmäßig aufgeht. Mit dem. Aber es schaut gut aus. Ich mein, das wär, wenn ma immer mehr, du wirst irgendwann gar keine Mine mehr bauen können. Ey, du hast ja net, den Kohle zum Beispiel findest du nirgends. Kohle kannst du nirgends finden. Und das heißt dann auch wiederum, dass irgendwann Kohlebergwerke aus han. Weil du kannst das fast keine eigentlich bauen, von dem her. Du kannst eigentlich fast nix bauen. Du kannst do vielleicht nur ein paar Minen bauen. Ja, mal kurz Pause drucken, dass ma jetzt mal kurz schauen. Das is, glaub ich, do, gell? Ja, das is das. Do kannst bauen. Do kannst scho keine bauen. Do kannst noch eine bauen. Do kannst auch eine bauen. Do kannst eine bauen. Dann kannst do eine bauen. Do, so am Rand kannst du halt alle nur fett bauen, weil do die Felswand han, die Felswände. Ich mein, die Berge natürlich. Weil do die Berge san. Und durch das kannst du halt do dann nur, aber das halt dann auch net ewig, meiner Meinung nach. Die han alle so komisch gemacht immer. Das sieht ma ja do wieder. Wie tust du do bitte hie? Sag ma das. Do kannst du hiebauen. Dann kannst du wieder net so hiebauen, wie du möchtest. Da geht's dann widder jeweils da widder. Da geht's dann noch en einzigen Punkt, geht's da dann net. Da geht's dann jeweils ins Wasser eini geht. Da is dann a Ding, weil des kennen se net weg da, wenn da was is. Ja, da sag ich gar nix. Da sag ich gar nix. Lustigerweise geht uns Wildbret aus. Ich versteh gar net, warum. Warum geht uns auf einmal des Wildbret aus? Des war, glaub ich, immer da herin. Und durch des, dass jetzt so viel Häuser schon widder han. Was braucht ma da gleich nochmal? Da brauchst du ach immer 10 Eisen, stimmt ja. Des is halt des, da brauchst du immer 10 Eisen und dann geht's da ach noch aus. So, aber jetzt lauft's mal e bissel dahin da. Kannst einfach mal so zuschauen und mal nix da, gell, eigentlich. Ja, misst ma leider. Play mache da. Da auf Pause wieder aufheben. Und da aufheben. Der hat Birnenkerne dabei, interessant. Aber der möcht ach wieder, der was, fucking Saatguthändler möcht Leder und Holz. Warum? Hey, da tun ma jetzt mal e bissel Holz außer. Holz. Des reicht zwar sowieso net, oder? Aber mache ma mal 300. Leder han ma ach 500. Mach ach mal 260. Da kenne ma schon hin. Jetzt sin ma bei 1100 irgendwas. Han ma ja bloß noch zwei Händler, gell? Die, wo des dann herschippen. Gell, en Birnenkern, weißt. 2, 5. Ja, die brennen halt zwar, die dann irgendwie immer aus fast. Und trotzdem schaffen sie's immer wieder. Die han ja bloß am Holz holen. Darum geht's ja aus. Okay, wieder e Lieferung. Ja, des Holz, des kenne ma einfach mal e bissel außihauen, weil dann han die annere ach wieder was zum Tun. Unsere Förster, die sitzen eh bloß den ganzen Tag in einem Häusl drin und dun nix. 260, gell? Na, 300. Oh. 300 Händler. Noch mal so. 1466, wenn noch nur in bestimmten Zeit kommt, dann fahrt er nämlich einfach. Der Arsch da. Aber normalerweise, ich muss ihm so sagen dazu, hey du, ich kauf dir des ab, aber ich muss erst noch des Zeug gescheit herholen und dann der da bleiben. Ganz einfach. Is doch immer so. Ah, da. 414 Einheiten. So. Jetzt kenne ma nämlich Birnen anpflanzen. So, also nur kurz Pause drücken. Dass ma des. Hallo? Wo is denn Leder? Is auf einmal Leder da. Warum is jetzt Leder da, bitte? Des versteh ich jetzt ach net ganz. Gehn ma wieder auf 140, aber und auf 160. Okay. Passt. Jetzt sin ma schon wieder bei 514. Meine Güte, hätte ma doch eher einstellen. Macht ma doch 300 in des do eini. Mir scheißegal jetzt. Aber es kann jo net sei, dass ma der so viel braucht. Fisch, wie schaut's eigentlich mit Fisch aus? Der Fisch, der geht immer weg anscheinend. Ja. Die haben nie viel und da geht ja nie viel weg. Aa schon aufgefallen. Da kann ma mal e Brauerei bauen, gell? Beziehungsweise e Wirtshaus. Kann ma mal bauen. Des wär mal interessant. Haben wir wieder bei 86. Also die Häuser han baut. Jawohl. So, mag ich des. Also jetzt haben wir immer ziemlich viel Junge da im Moment. Aber da müssen wir dann dauerhaft expandieren. Das is ja voll der Kack. Das is ja voll scheiße dann. Wie soll denn das dann funktionieren? Am Schluss kann das ja gar nimmer funktionieren. Das muss ich mal direkt durchrechnen. Und ich muss mal schauen, wie das da is. Also, mir haben da heuer. Hey, Apfel haben wir jetzt auch schon. Das hab ich schon wieder voll vergessen. Birne. Den jetzt das gleich abernten da. Die haben jetzt alle weg dann. Nur aus dem Grund, weil ich gesagt hab, da kommt jetzt ein Birnenbaum hin. So. Da schau, schon geht's wieder dahin mit die Leit. So, da ladt's. Wir müssen jetzt mal direkt schauen, wie's da ausschaut. Mit die Alten. Im Prinzip, wenn du dann so ein Ding drin hast, wenn wir jetzt die ganze Zeit so weitermachen, dann haben wir irgendwann so ein Ding drin, da musst du gar keine Häuser mehr bauen eigentlich, weil immer dann, wenn Kinder kommen oder die Kinder kriegen, dann sterben Alte und dann, beziehungsweise wenn die halt dann wieder so alt han, dann können die gleich in das Haus einziehen, ohne dass die Alten dann noch drin han. Da muss man über das nachdenken. So muss das eigentlich funktionieren. So, da ladt's. So, da ladt's, so, da ladt's. Wo is denn da der Superbatz? Da, ey, die haben ganz schön drei Kinder, ey. Kann einmal herstellen, gell? Außerdem hat sie's nicht gehabt. Mit das. Ja. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da. Wir sehen uns dann morgen wieder. Oder? Nein, heut is ja Freitag, is ja heut. Leute, mir is jetzt erst eingefallen, dass Freitag is. Also, schönes Wochenende. Habt ein schönes Wochenende. Lasst es euch gut gehen. Also, habet die Ehre. Pfiat euch.